Já už sedím v Radiokafe Vinohradská 12 a myslím na to, že vlastně blízká setkání to je něco jako pozvat si dobrého člověka k sobě do domu a pohostit ho. Dělám to moc ráda, uzvlášť dnes, protože s mým dnešním hostem už jsem tuto myšlenku hostit ho tady u nás v kavárně měla vícekrát. Potkáváme se na různých akcích, které moderuji, on tam zpívá, vy, kteří jste v kavárně, už víte, o kom je řeč, vy, kteří posloucháte, se to dozvíte záhy. No a já jsem už párkrát takové malé pozvání a vyzvání k tomuto povídacímu tanci učinila, ale zpěvák Paolo Habera, teď už to víte i vy na dvojce, kteří posloucháte, řekl, já přijdu opravdu moc rád, ale až bude o čem. Já vím, co znamená, až bude o čem. To je něco ve vás zrozeného, co potřebuje ven. Jsem moc ráda, že dnes, těsně před prázdninami, je o čem. Paolo, my to ještě neprozradíme, ale přeju hezké dopoledne a jen se zeptám, jak se ti tady u nás na návštěvě v Radiokafe líbí? Dobrý deň, tak máme krásne počasie, cesta sem bola veľmi príjemná tiež cez mesto, takže líbí. To sme moc rádi. Snad tomu tak bude i za hodinku, po kterou si budeme na dvojce povídat. Je neodmyslitelnou součástí české a slovenské hudební scény, zpěvák dlouhá léta také porotce, mimo jiné i pořadu Československá superstar. Pro svou kapelu Tým napsal většinu písní a já jsem moc ráda, že pro film O lásce nikdy neříkej nikdy napsal svůj nejnovější hit. Je to možná i ten důvod, že je o čem a že proto jsme se potkali? Ptám se zpěváka Paola Habery. No určitě ano, je to pravda, aj keď ma trošku zarazilo slovo hit. To vlastně ještě nevíme. To nevíme, to právě, že nikdy pravda, nevíš. To je pravda. Dopredu ty se snažíš urobit dobrou pesničku a potom tak nějak čaká, že kto ví, jak to dopadne. A ono většinou, vlastně ten hit se nedá vykalkulovat a napísať. A tí ľudia zrazu si vyberú, možno keď vydáš platňu, zrazu niečo úplne iné z tej platne, ako to, čo si ty myslíš, že bude hit. A takto sa mi to stalo už veľakrát v živote, že zrazu... A to vidíš vlastne až na tom koncerte, že čo je hit. Keď zahráš tú vec a keď prestaneš na chvíľu spievať a cítiš, keď zabudneš text, a cítiš... Oni ti poradí. A že ti príde nápovieda a tí ľudia spievajú. Takže hit sa nedá len tak... dopredu určitě. Uvidíme, jako to s ním s touto pesničkou dopadne. Máš naprostou pravdu, vidíš, je to určitě tím, že podvědomně, když si někoho vážíme celá léta a má těch hitů hodně, a to je tvůj případ, to jako, tak pojďme si to tak říct, tak to je, tak to člověk vlastně možná nějak podvědomně řekne, že už to tak rovnou očekává, ale je správný asi to neočekávat. Vlastně možná to by mohlo být kontraproduktivní. Je něco, u čeho tě... překvapilo, opravdu překvapilo, že to stalo hitem. Teď myslím zpětně ty tvoje skladby, u které si pořád říkáš, jak to, že tohle je hit. Víš čo, máme takovou věc, Boli sme raz milovaní sa to volá, to som nahral v roku 99. To si bola ešte malá. A to bola moja posledná platňa vlastne pre jedno vydavateľstvo a tam mi skončila zmluva a ja som už nechcel ďalšiu zmluvu, lebo som bol nútený vlastne každý rok dávať nejaké CD-čko vonku a tak a to je také vyčerpávajúce. A povedal som im, tu máte platňu, robte si s tým, čo chcete, ja odchádzam do Ameriky za svojou láskou a odišiel som. A ono vlastne, tí ľudia sami si tú pesničku našli a je to jedna z najúspešnejších vecí, ktoré som natočil a aj na tých koncertoch to vidno, že vlastne tam stačí to zahrať len s gitarou a naznačiť začiatok tej pesničky a už sa nemusíš o nič starať a oni si to celé odpracujú, tí ľudia. Tady vidíš, že všetko sa môže stať. A už jsem řekla název té skladby nejnovější. Nevím, jestli jsem četla dobře, ale prý je to po odmlce docela po delší době nějaká to je skladba. Jak to? Proč odmlka? No tým pádom, že už som nebol nútený nahrávať tie CD-čka a platne každý rok, lebo však my ich máme aj s týmom dohromady skoro 20, čo je dosť veľa, tak vlastne som taký voľný. A nechce sa mi... Teda mám dosť pesničiek, na zdravie, mám dosť pesničiek, ktoré mám v šuflíku a tak ďalej. Ale teraz sme si s Ďurom Tatárom povedali, čo je moja pravá, aj ľavá ruka, aj noha, aj všetko, že poďme skúsiť urobiť niečo, čo sa bude páčiť teraz nám, že urobíme niečo také, ja neviem, vianočné, spravíme symfonickú platňu a uvidíme, že koľko nám to bude trvať tá práca a kedy to vyjde a či to vôbec vyjde a tak ďalej. Začali sme to robiť pred 3 rokmi a táto pesnička, vlastne všetko sa môže stať, je súčasťou toho projektu.
A jednoducho sme si hovorili, OK, nie je na škodu sa pripomenúť, že aj my už postarší robíme ešte stále pesničky a vyhodili sme to von takto. Měli bychom to uvést na pravou míru v tom smyslu, že už delší dobu tady existovala hudba, skladba, námět, hudební, ale text, ten si udělal opravdu až po schlédnutí toho filmu nikdy? Text urobil Dano Hevier, tak ako vždy, a ja robím muziku, ja som muzikant. A ten Dano... A občas textuješ, ne? Ne. Ne, vůbec si netextuješ? Textujem v soukromí. Tak no, to nás bude taky zajímat, to může být ještě zajímavější. To je nepublikovatelné. A Dano urobil ten text až vtedy, keď aj on videl film, ja som tiež videl film. A čiže dohodli sme sa, OK, bude to o vzťahu, budú tam jemne naznačené Vianoce, v jednej vete sú tam naznačené Vianoce. A prispôsobíme to tomu, o čom je ten film, o tej komplikovanosti vzťahov a života a tak ďalej a zároveň krásy toho všetkého. Takže je to vlastne o probléme, ale zároveň je to také, akože nie je to úplne depka. Je tam nadeje. Je tam nadeje. Slyšeli jsme všichni v tvém tonu, když jsi řekl, jo, tam jsem složil píseň, ale srdcem jsem šel za láskou. To znělo opravdu vpravdě romanticky. Ten film, o kterém mluvíme, je romantický, má naději, má v sobě lásku. Ty jsi romantik. Já jsem taky realistický romantik. Asi ano, mám radšej v životě pocit veselosti, romantiky, ako pocit nejakej, po nejakom tragickom filme. Ako takéto drámy a takéto veci, na tom veľmi ja nie som. V živote je toho aj tak dosť a keď sa chcem zabaviť, keď chcem ísť na koncert alebo tak, alebo keď si chcem niečo vypočuť alebo vidieť a tak, tak radšej vyhľadávam veci, ktoré mi ten život spríjemnia a pre mňa príjemné je smiech, slzy šťastia a všetky takéto veci. Možná s tou romantickou, realisticky romantickou duší souvisí to, co jsi říkal, že tady tvá textová tvorba je spíše soukromá, ale já tím směřuji k tomu, když jsi byl teda úplně na počátku kariéry lásky. Ano. Napsal jsi někdy pro nějakou ženu text, jak si teda básničku třeba? Ano, keď jsem byl na vysoké škole, tak jsme s kamarátom vyvádzali různé nezbednosti na internáte. A také romantické, že sme normálne sme bývali na intráku, na Mlynoch v Bratislave, na Vysokej škole ekonomickej. A volali sme na neznáme čísla a on recitoval a ja som spieval. Prisahám Bohu. Dodnes sa z toho tie dievčatá nevedia spamätať. Ak nás počuje niektorá z nich, tak určite si na to spomenie. Toto trvalo asi tak mesiac, potom nás to prestalo baviť a chodili sme do krčmy. A ten měsíc musel být pro mnohé nezapomenutelný. Víš, ty jsi se zmínil o ekonomické škole, samozřejmě také jsem to četla v tvém curriculum vitae. Ještě nějakým způsobem tam ten otisk zůstane ve tvém životě, nebo zcela převážila tvá umělecká duše, nebo tam někde ještě si něco jako spočítáš? Jsem dobrý manažer kapely. Manažujem našu kapelu tým už asi 15-16 rokov a odtedy se nám nezvykle darí ekonomicky. Takže ja som si dokázal spočítať veci, že... Ale to sú také logické záležitosti, keďže som sedlák z Brezna, tak mám aj sedlácky rozum a ten je pre ekonomiku dosť zásadný a najlepší, pretože máš jasné plusy a mínusy a nekomplikuješ to nejakými okolitými javmi. Opäť na zdravie prajem. Pro posluchače překládám, proč je právě potlesk v Radio Café Vinohradská 12, protože posluchači neslyší to, co my. Už dvakrát tady došlo tady jaksi k příknutí, abych tak řekla. A Palo je tak vnímavý, že nejen, že mluví, ale současně ještě popřeje pozdrav pán Bůh či na zdraví. Takže jenom chci říct, že ta vnímavost je teda česky empatie. Česky to pozdrav pán Bůh, že? No tak spíš po staru, ano, bylo buď pozdrav pán Bůh, nebo aha, na zdraví, ano. Dobré. A odpovídalo se dejš to pán Bůh, když jsem byla malá. Pozdrav pán Bůh, dejš to pán Bůh. To bylo pěkné. Taky vlastně takhle zvenkova. No, ale teď nevím, jestli jsem nestratila niť, co jsem chtěla. Já jsem chtěla k tomu březnu, když si o něm... Ne, vím, chtěla jsem něco jiného, k březnu se dostaneme. K tomu rodišti a k tomu dětství. Jo, březnu, ty myslíš jako Brezno. Brezno, neseš tam narozený. Takže ne Březno, ale aha, Brezno. Aha, já to říkám po česky. Březnu se dostaneme. K Březnu. Březno je to podstatné. A jak to skloňuje? K Březnu se dostaneme. K Březnu, ano. K Březnu, dobré. Jdem do Března, k Březnu. To se myslím zapomněla, co jsem chtěla říct. Už vím, k té ekonomice jsem chtěla. Jestli jsi, to teď nevím, jak nám to budeš chtít přiznat, jako spíš spořínek. A nebo jestli jako umíš jako pustit z kopítka a
i třeba nepočítat. Jako, jak to, no, jak to umím. Máš? Umíš. Mm-hmm. A za co jako třeba nejvíc si umíš pustit z kopítka? Víš co, za rodinu. Letenky nás stojí neskutočný ranec, keď někam ideme. Lebo si hovorím, OK, tie peniaze si aj tak do hrobu nezoberem. A chceme si to užiť. A potom za hudobné kadejaké nástroje a investícia do hudby. To ma tak najviac naplňa, pretože si to chcem zároveň, kým žijem, využiť a užiť a zahrať si na tých nástrojoch, takže tam, pokiaľ na to mám, tak neváham. Nejen já, i náš dnešní host, Paolo Habera, jsme se zaposlouchali do závěrečných tónů. Písně Příběh nekončí, nekončí nejenom příběh, nekončí ani blízké setkání, máme před sebou ještě krásnou půl hodinku. A rádi zůstaneme u skladby, které si nejenom producent, ale také samozřejmě tedy autor hudby. A podstatné je říci, že to je hymna k Superstar, je to tak? Ano, ano, byla to prvá československá Superstar. Ano, to je rok 2009? Třeba, to už nevím, ale my jsme to vtedy mali tři ročníky slovenské a v Čechách byl tři ročníky české a toto byl prvý spojený. A ono vlastně ty prvé byly nejúspěšnější a i ten prvý československý byl nejúspěšnější, lebo to byl nový projekt a ono se tam urodilo aj strašně veľa talentů. Tam byl Janko Bendík, Ben, Kristova, Monika Bagárova a takýto ľudia. A dodnes, já mám z toho velkou radost, že dodnes ty ľudia jsou na scéně. Lebo vieš, súťaž a show televíznu môžeš robiť, ale keď to nemá výsledok, tak ma to moc nebaví. Ale pokiaľ to má takýto dosah, že vlastne ozvláštníš a ozdravíš scénu zase na pár rokov, tak to je vlastne, ja si myslím, že to je hlavný prínos konkrétne tejto súťaže. A možná i tebe to na tom mohlo práve baviť a motivovať, ne? Být u toho. Být u toho. Mňa to hrozne baví. Aj táto pesnička ma právne, baví. Ano. Ten dosah její, ona má také väčší dosah. No áno, jak sme sa bavili, že vlastne z pesničky sa zrazu stane niečo iné, tak ja som bol strašne prekvapený, že českí hokejisti zrazu po minuloročnom nejakom bronze, alebo čo to vyhrali na majstrovstvách sveta, tak niekto to zverejnil a v šatni hulákali túto pesničku Príbeh nekončí. A takisto ďalší športovci, videl som niekde ešte dojemnejšiu vec, že české a slovenské hokejistky mladé hrali proti sebe niekde na majstrovstvách sveta. Slovenky prehrali len tak medzi nami. A po koncerte, po zápase sa na chodbe pochytali všetky baby, Slovenky, Češky, a začali spievať znovu túto pesničku. A to už som si povedal, že to už je ťažká romantika. A to už ani ja neznesiem, takú romantiku. Ale vidíš, Paolo, a je v realite. A je to v realite, no a je to strašne milé. Zůstaň mi ještě, já se vrátím ke kytarám, nebojte se, vím o nich a registruju, že jsem to tam otevřela, to téma, ale byla škoda nenavázat na tu písničku. To porodcování opravdu už letité v tvém podání. Naučil ses třeba zblízka těm jednotlivým talentům či netalentům, pokusům vidět něco třeba víc rychleji? Opravdu už třeba poznáš daleko dřív, že tam něco je, že z toho něco bude nebo že je něco marné? Co ti to tobě přineslo, jako to pozorování tolik let zblízka? No, vidíš to veľmi rýchlo, že či tam niečo je alebo nie, ale ono vlastne nikto nie sme jasnovidec, aby sme videli ešte trošku ďalej. A je dobré, my aj keď vyberáme tých ľudí v prvých castingoch, prvé kola, tak keď je tam trošku nádeje, tak aj keď to je, sa nám zdá, že márne, ale keď je trošku nádeje, tak púšťame toho alebo tú slečnu ďalej, aby sme videli, či náhodou sa ešte to neotvorí. Aby sme ho nestratili, lebo tých talentov zase v našich dvoch krajinách sme malá krajina, aj vy, aj my, oproti, ja neviem, Polsku, alebo Nemecku a tak ďalej, alebo nebodaj Amerike. A my musíme naozaj hľadať veľmi precízne. A sme veľmi radi niekedy v posledných ročníkoch, keď máme fakt dobrú finálovú desiatku alebo jedenáctku, že sú tam naozaj zaujímaví ľudia. A ďakujeme Pánu Bohu, že sa to stalo, lebo môže sa stať aj to, že nenájdeš v tom ročníku vôbec nič. Takže to, či vidím alebo nie, nevidím to hneď, priznám sa. Potrebujem trošku času aj ja. Ale chápu, připouštíš to, že někdo může... Tak ale keď je někdo hluchý jak poleno, to zase počuje, že? Hej, tak to rozumím.
Ale mám tím na mysli, že připouštíš, že třeba může tam být mladost, může tam být tréma, prostě něco, co se rozvine až časem a tohle vlastně nezašlapat, tohle jakoby nezabít. Že ne každý, kdo se hned prezentuje jako velký talent, jím skutečně je a naopak. Víš co, naštěstí já mám s čím porovnávat, so sebou. Keď som bol taký istý ako oni, keď som mal 15 rokov, tak som takisto skúšal rôzne súťaže. Aha. A môžem ti povedať, že som ani z 10% nespieval tak dobre, ako veľká väčšina finalistov, ktorých som videl v našich Superstar. Ale ono to vlastne potom nie je len o tom, že či si hneď v 15 hotový alebo nie, spevák. Záleží na tom, či z teba niečo lezie ešte aj ako z osobnosti. Ty nemusíš byť úplne dokonalý spevák, ale pokiaľ ten človek zrazu na tom javisku začne byť úplne iný a zaujímavý, tak to ťa, ako porodcu, mňa to strašne baví vidieť niečo také, že OK, nie si dokonalý, ale si strašne zaujímavý a máš šancu sa tým uživiť. A preto takýmto ľuďom veľmi držím palce. Děkuji, to moc hezký náhled vlastně do vidění této části profese mého dnešního hosta, kterým je zpěvák Pavel Habera. A vracím se trochu k tomu tématu těch kytar. Vím, že vůbec rád sbíráš věci, pokud je tomu tak stále a není to stará informace i třeba ze 60. let. Ty kytary, já nevím, kolik jich doma máš, neumím si představit, co je sbírka kytar, ale už jsem vznesla tu otázku předtím. Na každou se dá zahrát, mají všechny struny a jsou pořád aktivní, nebo jak to vypadá ta sbírka? Hovoril som o tých nástrojoch hudobných, ktoré mi slúžia, takže ja zásadne zoženiem vždycky len gitaru, na ktorej sa dá hrať. Ako chcem mať z toho radosť a priznám sa, že odkedy som to začal zbierať v 55-ke, tak som v živote nehral tak veľa na gitare ako teraz. Takže sú to také moje deti a všetko sú to moje pracovné nástroje a veľakrát ma dovedú aj hudobne niekam, kam by som možno sa nedostal, keby som to nezačal zbierať. Ale to nie sú len gitary, to sú aj klávesové nástroje, mikrofóny staré. Tak ja mám rád 50. 60. roky minulého storočia, pretože podľa mňa vtedy sa vyrábali najkrajšie autá, bolo to tesne po druhej svetovej vojne a ten rozmach tej ekonomiky bol obrovský a aj rozmach talentu tých ľudí. Išla nová doba, išla nová technologická doba a všetko bolo v základoch a pre mňa sú to najkrajšie veci, architektúra, všetko, jednoducho, keď vidíš nemecké autá z tej doby, zo začiatku 60. rokov, nikdy už neboli krajšie, lebo Nemci boli v prúsere, bolo to po vojne a tak ďalej a chceli dokázať celému svetu, že sú najlepší a fakt, oni sú v tomto jedni z najlepších, ale aj Češi a Slováci robili nádherné vtedy veci, akurát nás pribrzdil zase nejaký iný problém z východu. Je v tom jenom ta, že se vracíš jakoby k té nostalgii, teď nemyslím vůbec hanlivé slovo, ale to, že tam je ti dobře, že tam se vracíš v sobě, anebo je něco i v téhle době, co tě baví, v čem vidíš naději, co ti přijde fajn? Jako kdybys měl vytyčit z té doby něco jako pro tebe zajímavého teď? Vtedy já mám rád technologické postupy a pokroky a tak dále, aj současný, ale už je toho moc hlavně pre naše děti. My keď sme, pamätáš sa, keď sme boli mali, tak sme vybehli po škole von a išli sme sa hrať s kamarátmi a tak ďalej. Bolo tam spojenie s okolím a všetko. A žili sme aktívne a tak ďalej. Naučili sme sa pri tom kopec vecí. Aj sme skúsili, čo netreba robiť, čo treba robiť. Poučili sme sa a tak. Ale dnes, keď decka nevedieš k tomu, že OK, tak poď aj ty von a poď sa baviť so všetkými možnými ľuďmi okolo a nečum len do toho telefónu alebo nebuď na internete alebo na hrách. Tak to je podľa mňa tá správna cesta, lebo hrozí strašná povrchnosť, ktorá potom nasleduje a vidno to potom všade možne vo všetkých. Ono sa to odrazí až o niekoľko rokov na tej ďalšej generácii. A generácia našich otcov a matiek bola strašne šikovná. Ako, to vieš dobré aj ty. My sa pred chvíľou o tom bavili. Ale malo to svoju príčinu. A je dobré zosúladiť tú modernosť a tú konvenčnosť a tú históriu a všetko, aby to fungovalo. A to je do inej relácie toto trošku. Není, ja myslím, že to je do blízkeho setkání. To sú to krásne myšlenky. Dokázal si to, či snažil sa o to teda pri výchovie svých detí vnést to tam, najít ten kompromis s jejich vlastní, jaksi, moderní přítomností a tvým názorem? Snažíme sa o to, ale stále si myslíme, že aj u nás pozdrav pán Búh. Dneska. Je to zase pravda.
Snažíme se o to, ale mali byste jít doktorovi. Už to bylo třetíkrát. Aspoň nějaký tabletku. Prostě si, dobré. Snažíme se o tu výchovu přesně v tomto zmysle, ale nie je to velmi jednoduché. A našťastie Pajčus hlavně má kamarátov, takže po obede vždycky príde môj kamarát, ideme hrať basketbal, super, choď a nevracaj sa. Takže takto, treba ich podporovať jednoducho a treba to skúšať. Ako tá, nesmie nás to úplne prevalcovať, tá digitálna doba. Já myslím, že to kýchání se tady ozývá, protože opět se dá říci, je to pravda. Pavel Habera je náš dnešní host. Dnes v Radiokafe Vinohradská 12, také to je poslední blízké setkání z kavárny, tedy které vedu já. Samozřejmě, že máme blízká setkání letní a zítra předám štafetu svým kolegům. Jsem moc ráda, že to mé poslední před prázdninami v kavárně, že právě ho mám se zpěvákem, který je Pavel Habera a moc hezky si povídáme. Moc jako, ráda tě poslouchám. Prázdniny teraz jdeš mať? Ano, vlastně do jisté míry. Také budu ještě hrát, ale tady mám prázdniny a hodně mám prázdně. Tak já jsem poslední. Ano. Dobré. Ještě zítra předám štafetu kolegům a ty si, proto je to pro mě velmi, velmi příjemné před prázdninami. Prosím tě, já ti teď řeknu, co jsem někde četla a ty nám to vysvětlíš. Byl jsem u nás v Činžáku mistrem v rozbíjení vchodových oken. No. Palo. Co to bylo? Chudák můj otec, ten to musel zasklívat stále. Tak trochu pojďme se tam přenést. Co to přesně souvisí s tím, co jsme dneska hovorili. Já jsem po škole okamžitě vyletěl von. Hodil jsem tašku do kuta a išel jsem von pred Činžák, kde jsme boli partia a hrali jsme fotbal. A keďže jsem mal najtvrdšiu strelu a nikdo to nevedel chytiť a bránka bola obrátená smerom k baráku, tak jsem triafal naše okna a můj otec to musel zasklievať a to bylo vždycky, keď išiel už potom s tým sklom takto pod pazuchou. A pán Habera zase, jasně. Takže v tom som... Takže... Odkazuje to na to aktivní dětství vlastně. Áno. To jsou důsledky toho aktivního dětství. Ať se dostaneme k tomu, co jsem také dnes nakousla, ale nevím, jestli mám dobré informace. Ty jsi zpíval na svatbách? Nebo to je nějaký... Jasně. Víš, ty jsi jako malý a to byl hodně maličký. Jak se tě máme představit? 15, 16. Keď sme začínali s kapelou, tak to sme boli veľmi radi, lebo sme dostali vždycky krabicu koláčov ako honorár. Hrali sme od večera do rána, ľudovky a olympikov a kadejaké takéto pesničky. Fakt, ja som sa na tom učil a to bola moja prax. A môžem ti povedať, že to je strašne ťažké spievať na svadbe, lebo spievať, ja neviem, začneš o 8. večer a končíš o 4. ráno, tak to hlasivky fakt dostávajú zabrať a ešte dostáva zabrať aj tvoja psychika, lebo s veľkosťou a s počtom panákov miestnych občanov sú nároky na repertoár veľmi vysoké. Takže a tam som sa naučil byť diplomatom, ale zároveň aj som si skúšal také tie už veci potom, ktoré som používal, keď som sa stal akože známejším, že odmietnúť niečo. Lebo zase nemôžeš zahrať niečo, čo nevieš zahrať a musíš im to nejak vysvetliť, že okej, zahrám vám len to, čo viem zahrať. Takže prax, a ešte to sme hrávali ešte čaje po obede v Brezne. Fakt to bola dobrá škola. Ja som sa stal vlastne známym, až keď som mal 25-26 rokov, už po všetkých tých skúsenostiach, ktoré som prežil dovtedy. Možná práve i díky těmto všem schodům, ktoré si prošel, tak už vlastne si prišiel v nejaké hotovosti. Je to dobré pre ľudí, keď sa stanú vlastne, čo sa prihodilo aj nám, že vlastne sa stanú známymi až v tom dospelom veku, lebo sa z toho až tak nezblázniš. Lebo vieš, keď máš 15-16 a zrazu ťa pozná polovička republiky, tak to je na mozog dosť veľká záťaž. A ja ich úplne chápem, tých ľudí, ktorí sú superstar, treba z takýto mladý. Tak to víš, tak všechno sa môže stať, to je tam bych připomněla, no. Co budeme na závěr našeho povídání hrát, ale ještě pořád není ten čas, když jsme mluvili o tom porodcování a mluvíme o tom tvém vlastně jinožském věku, abych tak řekla, byl někdo, kdo tenkrát pro tebe, v tobě viděl tvůj potenciál, kdo byl ten, kdo tě třeba tiše podporoval, dal ti to potřebné vnitřní sebevědomí, jako Palo, jdeš dobře, jdeš tudy. Byl tam někdo takový, jako teď myslím, nějaká blízká bytost, když máme blízké setkání? Nemyslím si, že úplně priamo v tomto slova zmysle. Byl tam člověk, to byl můj triedny učitel z priemyslovky, který má mal 4 roky, který mi dal tu šancu, a to byla možno, že aj náhoda, že zakladáme kapelu na škole. Kto chce ísť hrať? Tak já jsem se prihlásil, že aby som rád hral na bubny.
A on povedal, OK, poďme, stretneme sa, tuto ste štyria, ktorí chcete hrať a uvidíme, čo z vás bude. A od nás v tom, každý piatok sme sa hrozne tešili do auly miestnej, rozložili sme nástroje a hrali sme všetko možné. Ja som postupne začal hrať na gitaru, ani nie na bubny. Začal som spievať, lebo som jediný tam vedel spievať. Takže z tých štyroch chalanov. A ono vlastne, to také podporovanie, že také nepriame, on nevedel, že či mám talent alebo nie. To bol pán profesor, ja som vedel pán profesor, to bol pán učiteľ slovenčiny, ktorý nás mal ale strašne rád za to, že sme, okej, boli partia chlapcov, ktorí nešli niekam robiť zlé, ale išli robiť niečo, čo ich bavilo a čo malo nejaký význam. A my sme potom začali vyhrávať nejaké súťaže a Priemyslovka Brezne sa stala známou, že tam je kapela, ktorá dobre hrá. A bola to vlastne taká úplne taká divná náhoda, že sa mi toto stalo. Ale dovtedy som hral už na husle a tak, ktoré ma nebavili. Takže ja som skúšal ako v muzike všetko možné. No a s touto skupinou sme práve potom začali hrať aj svadby a tak ďalej. Takže... A to bola taká kapela Smol, nebo to ešte ano, niečo? Áno, to bolo ono. Kapela Smol. Jakože ste byli malí? Áno, boli sme... Komorní malí, áno. Komorní, ne malé deti, ale komorní. Když už sme tady pořád v tomto období, ty to zařadíš samozřejmě přesně, ale já bych moc chtěla, aby to zaznělo, protože mám jisté dobré reference. Ty jsi prý byl vážně moc dobrý Ježíš u vás. Ano. Jak vzpomínáš na to, kdy jsi tedy vlastně nejenom zpíval, ale teda skutečně v jednom z prvních muzikálů pana Bednárika na Slovensku Evangelium o Marii, kdy jsi tedy hrál? To nebyl jeden z prvních, to byl první. Úplně první. Úplně první. A Jožko Bednárik byl taky známý slovenský režisér, to nevím, či lidé poznají, ale myslím, asi u nás ano, taky, ano. Který neskôr režíroval prvý taký velký muzikál Drákula v České republice a potom ještě pár dalších. A bylo zajímavé, že ja som už bol vtedy, my sme už boli s týmom vtedy Zlatí Slávici, keď som dostal vlastne ponuku z Novej scény z Bratislavy od Luba Romana, bývalého riaditeľa a aj herca zároveň, ktorý bol aj skvelý obchodník. A on presne vedel, OK, potrebujeme teraz, on prevzal divadlo ako riaditeľ, potrebujeme prilákať divákov, takže zavoláme Haberu, máme tu titul, bude hrať Ježiša, má dlhé vlasy, je to typovo dobrý typek na to, aj keď ja som nemal bradu vtedy, ani som ju nikdy nemal. Ale mohlo by to fungovať a ono, ten titul bol naozaj bol pekne napísaný, Bednárik to neprehnal, on sa vždycky hýbal na takej hrane trošku, že to bol gíč, trošku, že, a hodne umenia a tak ďalej, ale presne vedel ako, z každej strany, ako to má urobiť. A to bol vlastne najúspešnejší titul na dlhú dobu tam na Novej scéne a ja som mal to šťastie, že keď som mal 33, tak som zomieral ako Ježiš na kríži v predstavení. A večer bola party po predstavení. A bolo zaujímavé, že Lubo Román, ten riaditeľ, mal v ten istý deň narodeniny, aj keď o niekoľko rokov viacej. Děkuju. Pavel, samozřejmě to nabízí ta otázka, ale nemáme na to ani tolik času a chápu, že možná ten rozměr toho, že jsme v éteru, na to není. Takže klidně to odveď jinam, ale to, že se nabízí otázka jako té víry, jak se k tomu stavíš, jak to vnímáš, jako to téma, potkával jsi se s tím, je to osobnost, která to reprezentuje v lidech kulturně 2000 let? Já mám rád akúkoľvek vieru a neodhováram ľudí od tohto zamerania, aj keď ja neverím absolútne na žiadného Boha, ani na Allaha, ani na nič iné. Ja verím len na seba. A som bohužiaľ realista v tom, že potrebujem ho vidieť, aby som uveril. A takto to máme možno viacerí, ale fakt to neodsudzujem. A pokiaľ tí ľudia veria v niečo dobré a aj dobro konajú, tak s tým mám najmenší problém a držím všetkým palce a budem ich kľudne nasledovať, aj keď hovorím, nie som veriaci. Děkuji, to byl vlastně dovětek k tomu povídání o úplně prvním muzikálu na Slovensku a vy jste chtěli zatleskat, však to udělejte, to jejda. Jestli se nepletu, my jsme tě u nás mohli vídat v muzikálu Tři mušketýři na Broadway, to jen abych připomněla pro české publikum. Všechno se může stát, můžeme tě ještě někdy vidět v muzikálu, nebo třeba i tohle kapitola, kterou už jako necháváš odplouvat. Víš co, ne, nikdy nehovor nikdy. Hej.
Takže... Baví tě ten třeba pobyt na jevišti jinak, než jenom s týmem nebo při soulových písničkách? Baví tě ten i herecký projev muzikálový? Viacej ma baví koncert, lebo tam to nie je stále to isté. Keď si v divadle, tak väčšinou ideš ty z tých krokoch a tie isté repliky a tak ďalej. A ja som mal aj veľmi rád, keď sme hrali to divadlo, že keď sa stalo niečo, čo nebolo minule. A to nás tak ako poslalo niekam na chvíľku inám, ale disciplína musí byť divadla tak. A uvidíme, možno, že sa to ešte niekedy stane. Je to tak, čas se nám nachýlil, všechno se může stát a stane se i to, že nám skladba, o které jsme se dnes povídali a byla jistým leitmotivem, za chvilinku bude hrát, já se v podstatě už budu loučit i tedy s touto sezónou v kavárně, chci vás pozvat zítra opět sem do Radio Café Vinohradská 12, dopoledne mezi 9. a 11. hodinou, kolegové z pořadu 2 na 2, mají tady takové speciální vysílání na konec školního roku, tak se můžete těšit na Kateřinu Macháčkovou, Mirka Taborského, Stanislavu Jaknickou a Petra Horkého. Já moc děkujeme mu dnešnímu hostu, kterým je zpěvák Paolo Habera. Děkuji, že jsi přišel. Tereska, pěkné prázdniny ti prajem. A tobě taky krásné prázdniny. A jen ti chci říct, jestli máš rád koláčky, aniž bych to věděla, já jsem ti dva přinesla, tak já ti je potom dám. Krásný den. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.